San Mateo Kapitulo 7. Diyo ukumen dagiti sabali, tapno di na kay tumet ukumen ti Diyos. Ta ukumen na kay to ti Diyos, akas iti panangukumyo kadagiti sabali. Ti pangrukodyo iti sabali, isun tumet laeng ti pangrukod ti Diyos kada kayo. Apay adilawem ti puling iti mata ni kabsat mo, no di mo pa'y madlaw ti troso iti matam. Kasano nga ibagam nga ikatem ti puling iti mata ni kabsat mo, no di mo pa'y madlaw ti troso iti matam. Agin sisingpet, ikatem pa'y nga umuna ti troso iti matam, tapno nalawag ti panagkitam amang ikat iti puling iti mata ni kabsat mo. Diyo ited kadagiti aso ti anyaman anasantuan, amangan no darupen ken kagatenda kayo. Diyo met ipurwak dagiti perlasyo kadagiti baboy, tabad-dabad kan dantulaeng. Agdawat kayo, ket maikan kayto. Agsapol kayo, ket makabirok kayto. Agtuktok kayo, ket mailukat to tirwangan kada kayo. Tati amin nga agdawat, maikan. Ti agsapol, makabirok. Ti agtuktok, mailukat to ken kuana tirwangan. Siya sino kada kayo nga amma ti mangted iti bato iti anak na, no dumawat iti tinapay? Wenno ikan na aya iti uleg no dumawat iti ikan? No da kayo idinto adakes kayo. Ammoyo ti mangted iti naimbag kadagiti anak yo. Dinto ket ad-addan ti pannangted ni amayo sa dilangit iti naimbag kadagiti agdawat ken kuana. Aramiden nyo kadagiti tattao ti kayat yo nga aramiden da kada kayo. Taday to'y ti kaipapanan ti linteg, ken ti panursuro dagiti profeta. Sumrek kayo iti nailet arwangan, tanalawat ti ruwangan, ken kastamet ti dalan nga agturong iti agnanayon apakadadaelan, ket ado ti magnasadyay. Ngem nailet ti ruwangan ti biag, ken narigat ti dalan nga agturong iti biag, ket manmano ti makasarak. Agannad kayo kadagiti sinan profeta. Umayda kada kayo, ket agparang da akas karnero. Ngem iti kinapudno na, narawet da alobo. Mailasin yun to ida babaen kadagiti aramid da. Adda aya kalkalunay nga agbunga iti ubas, wenno sisiitan akayo nga agbunga iti igos. Tinasayaat akayo, nasayaat ti bunga na. Ti dakes akayo, dakes ti bunga na. No nasayaat ti kayo, saan nga agbunga iti dakes? No dakes ti kayo, saan nga agbunga iti nasayaat? Ti kayo asaan nga agbunga iti nasayaat? Mapukan ket maisungrod. Ngarod, mailasin yun to dagiti sinan profeta, babaen kadagiti aramida. Saan ati tunggal may sangag ko na kanyak iti Apo, Apo, makastrekto iti pagarian ti langit. No dilaeng dagiti mangtungpal iti pagayatan ti amak sa dilangit. Intun dumtang day tangal daw, adunto ti agkuna kanyak. Apo, Apo, itinagan mo, di mi aya inwaragawag tinaimbag adamag? Itinagan mo, di kam aya nagpaksyat iti ado a demonyo? Itinagan mo, di kam aya nagaramid kadagiti milagro? Ngem kunakto kadakwada, di kay amam mo, umadayo kayo kanyak, da kayo ama nagdakdakas. Ngarod, siya sino man adumngeg kadagitoy saok ket tungpalen na ida, mayarig iti masirib a tao a nagpatakder iti balay na iti rabaw ti bato. Nagtudo ken nagangin iti napigsa ken naglayos. Ngem saan anarbaday tabalay? Agsipod ta na ipatakder iti rabaw ti bato. Ngem ti siya sino man adumngeg kadagitoy saok ket di natungpalen nida, maiyarig iti maag a tao a nagpatakder iti balay na iti kadaratan. Nagtudo ken nagangin iti napigsa ken naglayos, ket narbaday tabalay. Nakaamamak ti pannakarbana. Idi na isaon ni Jesus dagitoy,
Nasdaaw dagiti tattao iti wagas ti panangisuro na. Tanangisuro akas maysa nga addaan turay, saan akas kadagiti mamaestro da iti linteg.